Kaselehlie maing ko, kitail pahn ansou kiset ketiong oh ketin mwahngih sakaradahn kapehse sang sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver. Mwohn mehkoaros, ei tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pahn kupwuren erekiso en Pohnpei ieu, me duwen wauneki Iso ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, lapalap akan koaros nan palien Oloiso, Seriso en Pohnpei unsek, palien tiahk, palien government, palien mwomwohdiso, oh tohn Pohnpei unsek. Iang oh kaselehlie maing ko. Pwehki kahpwalpen kepinsaleh de soumwahu en coronavirus me sampah kahpwalkidahr, me Pohnpei pil iangehr ketiket loale, ni February 1, pahr 2020, sapwellimen Pohnpei ohpis en Kepina patohwanda Executive Directive ehu de kepwukoa lap ehu me kauwadahr Coronavirus Task Force ehu me ruwes sang nan section 1, line 102, subsection C, en SLL nempe 8L-20-13. Task Force wet kepwukoahiengehr en ni keneinei dawih oh kasawih oh teneki roson-pen wehi me pidada doupeseng en kepinsaleh coronavirus, oh en patohwong kaunopada oh kadarehng ohpis en Kepina action plan de wiepen doadoahk ieu. Sang ni en Coronavirus Task Force eh tungoal wiepen doadoahk de action plan wet, oh sang ni kahpwal me sansal me pidada kepinsaleh de soumwahu en coronavirus, ni Mahs 11, pahr 2020, I patohwan kalohkidahr me wehin Pohnpei ketier nan irair karuwaru ieu, pwe wehi en ketieng nan wiepe kan koaros pwehn doare oh irehdi leledohng kepinsaleh de soumwahu wet. Ni Mahs 16, pahr 2020, palien roson mwahu patohwan me mie suspected case de mwelikpen me mie me alehdi kepinsaleh de soumwahu wet. Leledo ansou kiset, wiepen apwalih ire pwukat me doke kalemelemek-pen me mie wiewiawi oh test kan pil wiawi wehin liki. Ahpw leledohng ansou kiset, dahme ohpis en Kepina patohwan tungoalenkihdi, sohte soumwahu wet patopato de mie rehtail. Pahn kamehlelehiong wehi, tohn wehi, e pahn lel ansou ieu me pahn mie pakair sansal ieu sang palien roson mwahu, ahpw wehi pahn pil ketin mwahngih. Palien roson mwahu patohiengehr nan epwel keneinei koaros pwehn apwalih wiepen doadoahk kan me pahn sewese doare kepinsaleh de soumwahu wet en dehr leledo Pohnpei. Pwe kitail en kak kakehlaka koadoahkpen perehdi kepinsaleh de soumwahu wet en dehr leledo Pohnpei, sukuhl kan kommoaldier, tohn wehi en dehr ketila de patohla nan kapokon kan, oh seiloakodo kan en uhdi. I pil men patohwan sekerehki wehi me ansou wet Pohnpei ketiengehr nan koadoahkepen kauhdi tohn wehin liki ren dehr patohdo Pohnpei. Koasoandi wet pahn mweidohngete mehn Pohnpei, irail mehn liki kan me doadoahk oh kousoan Pohnpei, sounsawas akan nan palien roson mwahu, oh dipwisou de soahng teikan me kesempwal ong wehin Pohnpei. Kepinahn Pohnpei patohwanengehr President en FSM me Pohnpei pahn ketieng nan koasoandi wet, oh koasoandi wet pahn tepda doadoahk rahnwet, Mahs 19, pahr 2020, patohla lao lel ansou ieu me pahn konehng. Ire kapw akan pahn patohda ansou me re pahn sansaledohng ohpis en Kepina. Ahpw I men patohwan pwurehng sekerehki wehi pahn kupwuren koaros me lel rahnwet sohte kepinsaleh de soumwahu en coronavirus nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.